Օզկուր Օզիլ, Ռեճեփ Թայիփ Էրտողան։ Խնդիրը այն է, որ Թուրքիոյ նախագահը այս օրերուն դատ բացած է Թուրքիոյ արմատական ընդդիմութեան, այսինքն Ժողովրդահանրապետական կուսակցութեան ղեկավար, ներկայի ղեկավար Օզկուր Օզիլի դէմ։ Դատը կը պահանջէ 13,000 եւրօ եւ այն բացուած է, որովհետեւ նշուած ընդդիմադիր գործիչը Էրտողանը եւ իր իշխանախումբը համարած է բանդա։ Թէ ինչ տեղի կ'ունենայ Թուրքիոյ մէջ եւ իրօք Թուրքիոյ ընդդիմութիւնը լաւ իրավիճակի մը մէջ չէ, իր լաւ, իր փայլուն օրերը չ'ապրիր։ Եւ ըստ երեւոյթին երկու շաբաթ տեւած ցոյցերը սկսած են մարիլ։ Թէ ինչ գործընթացներ տեղի պիտի ունենան, պարզ չէ, սակայն յստակ է, որ Թուրքիան շատ հեռու է արտահերթ ընտրութիւններէն։ Եւ այդ ի՞նչ կը նշանակէ, կը նշանակէ, որ Թուրքիոյ իշխանութիւնները կը տիրապետեն իրավիճակին եւ գետնին։ Այս բոլորի մասին հետեւեցէք մեր լուրերով։